Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sampai halaman 58. Iyalah. 58 sampai kepada perkataan musannif adapun. Ya sampai situlah. Dapatlah. Dapatlah. Biar nayan dapat toleh. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun hikmah yang demikian itu, bahwasanya ubah bau mulut kemudian daripada gelincir matahari semata-mata daripada sebab puasa juga. Jadi Idrisidin beliau masih membicarakan tentang hadis Rasulullah yang berbunyi inna min khususiyati hadhil ummah annahum yamsuna wa khulufu afwahihim atyab indallahi min rihil misik. Yang di atas itu kan ujar Rasulullah, sesungguhnya daripada kekhususan umatku, sesungguhnya mereka di sore hari dan bau mulut mereka itu lebih harum di sisi Allah daripada harumnya minyak harum misik. Nah ujar musannif, nang demikian itu hikmahnya bila bau mulutnya itu berubah setelah gelincir matahari, tapi dengan sebab puasa, bukan sebab yang lain. Amun sebab yang lain kada dapat fadilatnya. Umpamanya makan mang berbau, itu kada dapat. Bukan daripada karena makanan, bukan karena sebab makanan. Amun makan jaring umpamanya sahur, jaring patai kumpulakan hamba bubuknya terlalu jeruk. Nah jadi hanya jam 10 belum kita hari sudah. Alih sudah punya macam-macam nambah bau tu dimakan ni alih. Nambah bau dipang itu namuntong. Nah maka bau mulut disebabkan karena makanan, itu bukan yang dimaksud di dalam hadis kekhususan umat. Nah tapi yang dimaksud dengan kekhususan umat di sini yaitu bau mulut yang dihasilkan karena sebab puasa, karena kosong maidah daripada makanan pada ketika itu. Nah karena kosong maidah, parut ini kosong, sehingga ada denang dicernaknya di lembung, kemudian menimbulkan aroma nang berbau setelah gelincir matahari karena hanya puasa. Nah itu yang disebut dengan apa ngarannya wa khulufu afwahihim atyab indallah min rihil misik. Dan bau mulut mereka di sisi Allah itu lebih wangi daripada minyak harum kasturi. Bersalahan ubahnya dahulu daripada gelincir matahari, kemudian belain pulang mon ubahnya itu berubah sebelum gelincir, sebelum tengah hari sudah bau muntung pama. Nah kada dapat yo fadilah. Fadilah nakhulu fami sayang atyab indallah min rihil misik, itu imbah gelincir matahari. Namun sebelum gelincir matahari sudah bau muntung. Hanya nambah subuh bau guring mau guring boleh lah. Yang sahur umpamanya guring, bangun guring bau udah muntung.
Nah tapi itu kada dapat fadilat. Alhamdulillah genakan aja nang bau buatnya untung yang mendapat pahala. Nah kada dapat lah. Nyenang ibadah tengah hari enak. Tetapi jika berubah bau mulut dahulu daripada gelincir matahari dengan semata-mata daripada sebab puasa jua, karena tiada memakan ia pada malam akan makanan yang jadi berubah dengan dia bau mulut, niscaya makruh baginya bersugi dahulu daripada gelincir matahari. Lain halnya inya kada bersahur umpamanya, kada sin makanan malam itu, kemudian inya niat sudah puasa. Nah sebelum zuhur sudah berbau mulutnya. Kenapa? Karena kosong parut, kada bersahur, kada bau makan. Nah maka itu sudah dapat pahala apa ngarannya khulufu famisaim atyab indallah min rihil misik. Kenapa? Karena bau mulut itu mutlak perubahannya disebabkan karena kekosongan perut, karena kada dan dikonsumsinya, kada dimakannya. Nah lain amun bersahur siapa kan makan itu guring, orang kuliah subuh guring, nggonggol wah tuntung kuliah subuh, ibu kita cek untung kita makbuknya aja untung ya, saku harum banget di sisi Allah. Nah apa ngarannya nang demikian itu kada dapat. Kenapa? Karena syaratnya harus gelincir. Itu bila nang bawa makan sahur. Bila nang kada bawa makan malam itu kemudian langsung puasa, nah maka berbau mulut sebelum gelincir. Bila inya kemungkinan besarnya bau mulut itu disebabkan karena kekosongan perut, maka sudah dapat pahala nang atyab indallah min rihil misik. Nah mulai sana makruh bersugi atau bersikat gigi. Karena pembahasan kita kan masalah bersikat gigi nih ya. Bersikat gigi atau bersugi itu sunnah dari setiap keadaan, wabil khusus ketika hendak beribadah, terkecuali orang nang berpuasa. Maka makruh bersugi bila sudah gelincir matahari atau sudah tang hari, makruh sudah bersiwak. Kenapa? Makruh bersiwak atau bersikat gigi dikarenakan bau mulut orang nang berpuasa itu fadilatnya luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak kita nanya bau mulut sunnah lah bersikat gigi. Bila berbau sikat gigi, bila berbau sikat gigi. Khususnya makan-makanan yang wadah kita nih cenderungnya indah haruk terus, mandai haruk, wadi, makanya nyaman terus nang haruknya. Nah, jadi apa ngaran? Kon, waktu tongkol deh, bawa juga deh. Nah, waktu tongkol di waktu laut. Nah, kalau kita malam 2 hari itu dipanasi. Bau. Pokoknya bilanya menimbulkan bau, sunnah menghilangkan bau mulut. Supaya apa? Supaya nyaman. Nah, supaya nyaman. Kon, namanya. Kan boleh banget bawa kompor bersikat gigi. Ya, cuman mennya udul mutlak makruh. Nah, bersikat gigi warah aja. Mennya udul mutlak makruh. Udul bersikat gigi mutlak makruh di bulan puasa bila sudah masuk waktu puasa. Kenapa makruh? Karena ini beresak. Besok kan tuh jam berapa nang belinya ke gigi? Boleh terus sebenarnya. Bersikat gigi itu boleh aja, kada makruh. Cuman bila inya beudul, mulai masuk waktu puasa, artinya bila sudah orang bang subuh, masuk waktu subuh, di situ sudah dimulai makruhkan bersikat gigi beudul. Amunnya kada pakai udul, kada makruh sampai tang hari. Bila imbat tang hari, makruh udah. Nah, karena imbat tang hari itu tadi perubahan bau mulut itu dari sebab kosongnya maidah, kosongnya lambung atau parut dari makanan, sehingga itu fadilahnya luar biasa yang disebutkan oleh Rasulullah, wa khuluqu famisaim atyab indallah min rihil misik. Boleh aja nggih. Nah, cuman bilanya sudah masuk tang hari tadi makruh. Nah, makruh. Arti makruh itu dikerja tidak mendapat pahala, ditinggalkan mendapat pahala. Dan jikalau kan, nah, dan jikalau berubah bau mulutnya dengan sebab ia tidur, guring penyebabnya, atau dengan sebab makanan yang dimakannya,
atau makanan yang dimakannya akan dia. Dengan lupanya kemudian daripada gelincir matahari. Kadi ingat caranya telah makan jaring sebungkusan puasa. Umpama kadi ingat punya muat mau sebungkusan bagi nang diberi 15.000 sama sepiring nasi lah. Nah, apa arahnya? Kadang kan tahu pangarnya kadi ingat lah boleh hija. Kurang kadi ingat boleh. Nah kayak tadi pas kami ke pemangkihan hari Kamis tuh kami hendak dihilang anu paninian ke pemangkih. Bini itu udah sakit parut sehingga anu bidan sakanya pembukaan 5 aja udah. Naik ke rumah mintuha puasa. Anu mah pembukaan 5 tak kacut sidir. Kadingat lagi napa-napa digawe nah. Tuang jangan maka puasa hirup gengan kada merasa lagi. Para saya gengannya dipanasi jisidin kan jangan dipanasi hirup ajon kan kada jadi puasa. Astagfirullah ya langsung umur. Ada berasa lagi. Anu ada tapi sadar lagi model api oleh. Apa nang digawe jisidin bingung kan udah pembukaan nggak naik ke rumah tuh nah. Ya ke rumah pada kan dia kan tahu juga. Tuh untung singgah di rumah bidan. Zaman kan hendak singgah kada cuma hendak sakit-sakit tarnya. Hanya tak anak. Tapi alhamdulillah. Kon lakian. Alhamdulillah. Jadi kadang-kadang ada sadar gitu lah bisa kada ingat kan. Bisa kada ingat. Pian juga apalagi musim katam lah. Tapi jangan pun bisa ngobrol dulu. Tuh belupa gitu lain kada ingat. Nah, mau banget lah maksudnya kayak hutan umpamanya maharit awak kalapahan kan. Naik ke rumah menjelangkap tetudung lihat buka tetudung mau banget kadang merasa tapi tulak udah mau istrajus berdahulu nah itu berupa itu jadi semampu mungkin lah semampu mungkin berpuasa menghindari berbuka daripada puasa. Nah jadi kalau berubah bau mulutnya dengan sebab tidur atau dengan sebab makan yang dimakannya akan dia dengan lupanya kemudian daripada gelincir matahari niscaya tiada makruhlah baginya bersugi karena ubahnya dengan yang tersebut tiada menghilangkan ia akan ubahnya dengan sebab puasa hanya menegah jua akan dia akan dia. Jadi umpamanya kada ingat imbah tang hari kada ingatnya. Nah, padahal imbah tang hari kan ada boleh lagi bersugi, tapi nanti makannya nang makanan nang berbau. Timbul bau mulutnya ini dengan sebab inya bau makan tadi. Nah, maka bersugi imbah tang hari tetap kada makruh untuk menghilangkan bau mulut tadi. Kenapa? Karena bau mulutnya bukan sebab inya berpuasa. Atau memang orangnya guring mulai imbah kuliah subuh mbah orang tuntung sembahyang subuh langsung aja sudah memager kayaknya jam 1 siang hanya bangun kayaknya lain-lain lah orang nih jam 1 siang kan jam 6 jam 7 jam 8 misalnya 1 sampai 12 jam 1 7 jam guring itu guring mati pang itu lah bangun untung bebau nah itu bersikat gigi ada apa kenapa? Karena bau mulutnya kemungkinan dari guring bukan dari kosong parut bukan dari puasa. Pokoknya penyebab yang makruh dihilangkan bau mulut itu penyebabnya harus puasa. Bila penyebabnya ada puasa maka ada makruh dihilangkan bau mulutnya. Dan dikata setengah ulama sunnah baginya bersugi karena menghilangkan yang demikian itu. Bahkan ulama sebagian berkata sunnah lagi bersikat gigi. Pamannya kada ingat tadi matahari buka tutudung ada jaring hentam kada ingat pada puasa pasano bos bu jaring maka sunnah bersikat gigi tapi jangan beudul lah namun beudul tadi mutlak makruh karena berasa. Jadi apa ngarannya bahkan disunahkan lagi bersugi imba tangkari tapi dengan sebab bukan sebab puasa bau mulut sebab guring atau dengan sebab maka amunnya kada guring tak kurang bebau muntong ni lah kita nih lah udah sahur kemudian 4 kuliah subuh
Kemudian kita manure, kemudian bisa kesibukan segala macam, pian betapa segala macam. Tang hari, batang hari itu maka ada bau bener gak ada montong. Cuman coba hantam guring, imbah makan sahur. Nah, indah ngantuk-ngantuk kesembahyang subuh, itu sembahyang subuh langsung memadar sampai jam 1 siang bangun coba montong. Nah, kayak bau parak, bau paciran, bau ngat montong. Nah, itu bau montong itu kada sunnah digenakan. Kenapa? Karena itu bau mulut bukan dengan sebab puasa tapi sebab tidur. Banyak macamnya. Bagus belajar. Yang dikira karena nambah bau itu berataan nano bagus. Artinya bau ini nang khusus saja. Bau nang khusus nang dinilai pahala. Kenapa? Karena nilaiannya benar lah, atyab indallah min rihil misik. Jadi bau muntungnya ini harum. Lebih harum daripada bau misik. Jadi fadilahnya luar biasa. Jadi kan sembarangan juga bau muntungnya. Namun nyahan maulah bau muntung aja kita baik besahur bakurinah nang bau nyaman batang hari itu kadang lagi parak di urang dia ciuk kurang. Nah, cakainya itu harusnya tuh. Tapi kada. Kemudian makannya harus normal, buang biasa-biasa tadi. Jangan memakan makanan nang berbau. Bila sebab makanan nang berbau kan dapat juga. Jadi kada kau disilahkan, maksudnya ulun tuh kata kau disilahkan biar pokoknya sahur punya harus bulanannya nang usah nang berbau terus kada kawa. Kenapa? Karena bau mulut itu harus dihasilkan dari sebab berpuasa, bukan dari sebab yang lain. Kemudian soal, seperti yang kita baca soal jawabnya. Jika ditanya orang kita bahwasanya berubah bau mulut orang yang puasa itu suatu fadilah kepada Allah Ta'ala, seperti darah orang yang mati syahid. Orang betakon nih lawan kita, ujar orang fadilah keutamaan bau mulut orang puasa itu sama juga seperti fadilah darah orang yang mati syahid. Maka yaitulah suatu fadilah baginya kepada Allah Ta'ala. Maka betapa kiranya tiada haram atas yang puasa menghilangkan dia seperti haram menghilangkan darah orang yang mati syahid. Tapi jadi ujar orang tadi batakan kita kenapa belain? Kalau orang yang mati syahid itu kada boleh dimandikan. Bila memandi itu mandi bertakan berdosa. Orang yang mati syahid berperang di jalan Allah itu dikuburkan dengan darah-darahnya, bersimpuh darah dikuburkan, maka kada boleh disembahyangkan dan kada boleh dimandikan dan kada boleh disembahyangkan. Boleh dikafani dan dikuburkan. Dan seluruh nang menjadi saksi lawan inya ketika berperang maka seberatan dikuburkan. Makanya bersimpuh-simpuh darah itu. Kena akan aja luka-luka itu kada usah ditetapali, kada usah dibuangi darah-darahnya, langsung dikuburkan. Kenapa? Karena darah orang yang mati syahid karena di hari kiamat menjadi saksi dan berbau wangi yang luar biasa. Nah kemudian ujar orang betakun masalah puasa nih Pak, kenapa kada haram bersikat gigi jadi makruh? Maka membuangi darah orang mati syahid haram. Kenapa membuangi bau mulut ini kada haram, padahal fadilatnya juga luar biasa di sisi Allah. Jawabnya, nyaman pang nih ditanya orang, jawabnya diulahkan. Jadi bila orang Batakon kita ada jawabnya tuh. Bahwasanya menghilangkan darah orang yang mati syahid daripada tubuhnya itu meluputkan fadilah atas orang lain, maka yaitu haram. Jadi alasannya ujar Sidin, menghilangkan darah orang mati syahid itu hukumnya haram bagi yang menghilangkan karena menghilangkan fadilah orang lain. Karena orang mati syahid itu kada mau mandi seorangnya dimandi ikam. Jadi nang kau menghilangkan darah orang mati syahid itu orang hidup. Amun sidin seorang kada kawa. Dan menghilangkan bau mulut bagi orang yang puasa dengan bersugi itu meluputkan fadilah atas dirinya. Adapun nang bersugi atau bersikat gigi imbatang hari bagi orang yang puasa itu menghilangkan fadilat inya seorang. Maulah orang yang menyikatkan gigi kita juga yang bersikat gigi.
Ada orang mati syahid, orang menghilangkan, ada orang nang berpuasa inya seorang. Nah, sehingga ada perbedaan. Maka tiada haram, hanya makruh jua. Makruh aja hukumnya. Kenapa? Karena ini ada hendak dapat pahala fadilat bahwasanya bau mulut orang yang berpuasa itu lebih harum daripada minyak misik. Dari karena inilah haram atas seseorang menyugikan akan orang yang puasa yang lain kemudian daripada gelincir matahari. Jadi haram menyikat gigi orang nang berpuasa imbah tang hari nang berubah mulutnya dengan sebab berpuasa. Amun inya seorang makruh aja kada dapat dosa inya, tapi mun kita menyikatan gigi orang, menyikatan gigi bini imbah puasa, imbah tak hari kau haram, ada boleh. Kenapa? Karena menghilangkan fadilat orang lain. Tapi kan mungkin kita dakon jadi ketika kan gua gigi lah. Jadi kesimpulannya kayak itu, bila inya menghilangkannya seorang, kayak orang mati syahid tadi munnya bangunnya mandi seorang ada apa? Namun inya orang nama mandi haram hukumnya. Orang yang bersikat giginya bersikat seorang hukumnya makruh. Tapi bila orang namanya katakan hukumnya haram. Ngerti kalau nih. Nah, kemudian soal yang kedua wallahu a'lam.